Ксения Ананьевская окончила Институт информационных технологий и инженерного образования Хакасского госуниверситета этим летом. Планирует продолжить профильное обучение. В ХГУ остались и воспоминания о четырёх годах яркой студенческой жизни, и любимые преподаватели, и созданные коллекции, авторские и коллективные. Этот костюм — отражение убранства бояр Сибирской губернии 17 века. Всего в коллекции «Русские сказы» пять комплектов одежды. К своему выпуску Ксюша тоже подготовила авторскую работу, коллекцию «Баса», что означает «красота щегольством». Аттестационная комиссия высоко оценила современные вечерние платья в русском стиле, изюминка которых — узор. Не зря подбирался именно такой узор, именно с уклоном на русский стиль 17 века. Вышивку решено было изменить на выкладывание стразами данного узора, потому что это уже и современно. Знания, приобретённые в вузе, — бесценный багаж, который позволяет выпускникам уже 27 лет реализовывать себя в сфере швейной продукции. Теперь же, когда Хакасский госуниверситет открывает новое учебное направление — технологии изделий лёгкой промышленности, профессиональные возможности начинающих модельеров существенно возрастут. Университет будет выпускать дизайнеров, инженеров-конструкторов, маркетологов. Спрос на подобных специалистов в Хакасии довольно высок, и зарплату предлагают от 20 тысяч рублей. В рамках программы импортозамещения пришёл большой социальный заказ на подготовку новых инженеров, которые смогут работать, создавать новые предприятия, эффективные, и выпускать продукцию для наших потребителей отечественных. В числе направлений работы вуза, позволяющих вывести качество образования на более высокий уровень, и планомерное налаживание связей с профильными предприятиями Хакасии и Юга Красноярского края, производителями одежды и обуви, где уже ждут на практику инженеров-технологов и дизайнеров, и оснащение института современным оборудованием. К примеру, в прошлом году хорошим помощником студентам стал этот вышивальный аппарат. Вышивка возвращается, сейчас это в тренде. Особенно очень ценится ручная вышивка, но поскольку этот процесс очень трудоёмкий и требует большого мастерства, то вот этот аппарат, машинка, как раз заменяет её очень хорошо. Очередную поставку оборудования ждут уже к новому учебному году. Порядка 30 швейных машин разместятся в просторном цеху на шестом этаже современного корпуса университета. Добавим, что первый набор на открывшуюся специальность включает 30 учебных мест. Документы можно подать до 26 июля. Наталья Гармашова, Дмитрий Кузнецов, «Вести Хакасия».